So, hi guys! Welcome to our vlog. So, this is me, Bookie, back in our YouTube channel. So, today's video is nakaipakita ng lokal. Nara. Magkita ramba ko. Wait, sakay. Muna akong kikuan. So, magsugod na sa din. So, that is my bag. Kamayang bag. Ating sulod lag balonan. Akong sulod lag balonan. Kamayang sulod lag balonan. Karang nastungaan. Dayon ka ating sudlanan. Suludan ako sa akong balon. Ay, suludan akong balon. Suludan sa akong balon. Pero this is mine, guys. Sakto ko. So, 3 days na lang usa mo school. So, kani guys. Kaning libro, ipakita na mo ang among libro nga hinatag. Kani hinatag ni. Kani hinatag Oxford Children's Dictionary. Hinatag. Usaray naghatag ani guys. Usaragod kani silang tanan, usaragoy gahatag ani. Si Sir Gerald kani dili ni hinatag kay si mamay gapalit ani. Ay. Kani natagpod ni guys. Except ani pinalit running mama. Oh, kani dili ni natag niya. Pinalit running mama para namin matunan. So guys, tsada kaayo ning libro ha guys. Muni akong favorite nga libro. O kani silang tanan akong favorite. Diba 3 days best pagka 2 days pagka yung 2 days 1 day pagka umaya. Napaday uban guys. So 9 na sila kabuok, 9 ni tanan nga hinatag. Ay pila ni tanan hinatag ging? Dili 9 1 2 3 4 lang guys. 5 6 7 8 katong the verse. Isa 1 2 3 4 5 6 7. Ako sa usbon guys. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. So ang 9 is katong bird, the three birds, Goldilocks and the three birds. Mutay ka 9. Dayon ikisipon good day ko guys. Good gabi. So doon bag ni ate guys. And muni mong lingkuran. Tulo na kabuk among lingkuran tato ko sa gikuha ra. So muni among bag on table guys. Among Facebook. So muni tigama na magama may bracelet, sorry. Double is Among pulbos. Solid gift ni this among friends ni ate. Dayon kani sisters. Then wala siya di kanang naka-blue, that one is sulodran na magbaat pero hitatag na. Kani ako ni amo ning display kani bulak-bulak na project ni ate. Kana siya bulak-bulak na project ni ate guys. So kani is alcohol, lip tint,
wala minapan. Mga sulod lagkuan, besta. Wala busy. Lip ni ate. Yan si Maya. So, salamin ni Maya. So, more to guys. Bye-bye. We love you. We never